Tinan ne'e Eskola Kafe mak sai primeiru klasifikasaun ho valór boot. Sesta ne'e, Ministériu Edukasaun anunsia rezultadu ezame nasionál ba períodu tinan 2024. Husi rezultadu ne'e, Eskola Kafe husi munisípiu tolu mak hetan primeiru klasifikasaun, hahú husi ensinu báziku terseiru siklu ho valór 56, no ensinu sekundáriu ho valór 66. Eskola privadu sira ne'ebé durante ne'e hetan primeiru klasifikasaun, maibé tinan ne'e eskola privadu sira okupa iha terseiru klasifikasaun. Eskola Ensinu Báziku Sentrál Kafe Maliana, númeru de ezame BN 07881, nome David Victory Beretalo. Dixiplina univalór, língua portuguesa, 9, língua inglesa, 10, língua tetun, 10, matemátika, 9, CFN, 9, História e Geografia, 9, total são 56 valores. Categoria 1. Segundo, Ensinu Báziku Sentrál Kafe Dili. Número de exame DL 15409, Rodrigo Teles Crisanta Bria Barreto. Matéria língua portuguesa 10, língua inglesa 9, tetun 10, matemátika 9 valores, CFN 9.